السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: من فرح بدخول رمضان حرم الله جسده على النيران. صدق الله العظيم وصدق رسول النبي الكريم، ونحن على ذلك من الصالحين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Seiring dengan berjalannya waktu dalam kehidupan kita, hari berganti hari, minggu berganti minggu, bulan berganti bulan, pun tahun berganti tahun. Iya ko rekeng-rekeng lino, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, melo ipakegangi to makkeda tattamba si umuru, malampe si umuru. Tapi naiyakia hakikatnya di sisi Allah, bahwa de'na namaitta naidapi yasengnge batas yang sudah ditentukan Allah. Artinya apa? Seiring dengan berjalannya, bertambahnya waktu, to makkeda bicara ini tauwe lele dari pammasena Puang Allah Ta'ala. Oleh karenanya, setiap momen yang Allah berikan ini jangan pernah untuk kita sia-siakan. Alhamdulillah, napasiruntu siki Puang Allah Ta'ala uleng yang sangat mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah buah dari doa-doa kita, Pak Ibu. Begitu tamai uleng Rajab tuli lao ko Puang Allah Ta'ala sesuai yang diajarkan oleh Baginda Rasulullah. Tapala manengngi pada mangi. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina. Doa anre ya. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Iya ko purani massempajang dengi manna millau doang. Asal tami uleng Rajab, selalu ini yang beliau mohonkan. Eh Puang, berkahi umur kami di bulan Rajab, ya Allah. Berkahi kami di bulan Sya'ban, ya Rabb. Wa ballighna Ramadan, tapasiruntu ka uleng Ramadan, ya Puang. Ini yang selalu kita mohonkan kepada Allah. Alhamdulillah. Tapi pa napasiruntu ni Puang Allah Ta'ala uleng Ramadan, aga na melo tapigau. Ya. Tentunya roba si parillauang yang ko Puang Allah Ta'ala makkeda, eh Puang. Ya muqallibal qulub, wahai zat yang membolak-balikkan hati manusia, tetapkan hati kami ke dalam agamamu, ya Allah. Tabimbing kasi Puang. Berikan kami kesehatan, ya Allah. Berikan kami kesempatan, ya Allah, untuk senantiasa makkasiwiang loppo ri aleta, Puang. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man fariha bi dukhuli Ramadan." Nigi-nigi to mario. Tapi mario ki lagi, Pak, depa to makkasiwiang. Nappaki mario. Haramallahu jasadihi 'alan niran, makkedai Puang Allah Ta'ala, Nabitta, maka harangi juku'na igessa pole ko api neraka paccallana Puang Allah Ta'ala, nappaki mario, depa to massempajang. Ustaz, berarti ya ko engka to mario, engka to tau de'na mario, maka iga? Iya. Kegana bangsa. Contona, melo tama Ramalang naseng, desi to manre. Desi to mappelo. Itu apa? Tanda-tandana mi. Oleh karenanya, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, mario marennu nasaba melo kita Ramalang. Insya Allah, janji Allah dan Rasulnya, harangi jukuta igessa pole ko api neraka paccallana Puang Allah Ta'ala. Selanjutnya, ada tiga amalan utama yang disebutkan oleh Baginda Rasulullah, napato-patokan Nabitta ipigau ko uleng Ramalang. Yang pertama adalah meningkatkan sholat kita. Kalau kita sudah istiqamah melaksanakan sholat lima waktu di luar bulan Ramadan, maka khusus di bulan Ramadan ini, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, maka dia Nabitta, tingkatkan sholatmu. Artinya apa? Iyaro jurusta sempajang sunnata, jurus sempajang sunnah, ya, ko uleng Ramalang tapassu maneng ya. Makanya terkadang di bulan Ramadan ini, Pak Ibu, ada sholat sunnah yang tidak pernah kita lakukan di bulan Ramadan, tapi kita laksanakan di bulan Ramadan. Ya. Banyak di antara kita yang melaksanakan sholat tasbih yang notabene di luar bulan Ramadan, majarang pigau. Sekalipun sebenarnya dianjurkan setiap hari. Iya. Iya, ko de yulle pigau setiap hari, setiap minggu. Iya, ko de tolle pigau setiap minggu, setiap bulan. Iya, ko de yulle pigau satu kali dalam sebulan, satu kali dalam setahun. Iya. Makanya banyak di antara kita, ya, ko tama bulan Ramadan, dia melaksanakan sholat sunnah tasbih. Iya. Pas memang jurusna sempajang tahajud, ya mungkin hari ini di luar bulan Ramadan, bulan rakang ni, gas memang ni. Iya. Makkotoparo sempajang duhata, makkotoparo sempajang tahiyatul masjid, makkotoparo sempajang rawatibta. Khusus sholat rawatib, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, napateppa-teppa to Nabitta. Taparakai ya bulan Ramadan. Sininna pakkasiwiatta ko uleng Ramalang, insya Allah istimewa di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beda dengan bulan-bulan sebelum dan sesudah bulan Ramadan. Ini yang pertama. Yang kedua, makkedai Nabitta, tingkatkan amalan ini di bulan Ramadan. Apa itu? Banyak berinteraksi dengan Al-Quran. Apa tu disanga, Ustaz? Iksiru bi qiraatil Quran. Banyak membaca Al-Quran. Kalau di luar bulan Ramadan, de nengka nicelle-cellengi Qurannya. Tacellengi ni bulan Ramadan. Iya, tacellengi mui ha. Namu de tabaca, tacellengi mui ha jolo. Makkedai gurutta, celle-cellengi mui ha jolo. Maksudna tatangnga-tangnga mui. Nasaba iya tu Qurangnge, Pak Ibu, nappai tangnga runtu'ni appalang. Njo pernah dibaca. Iya. Apalagi ko tabacai, maka khusus di bulan Ramadan ini, tabe. Iya, ko de taulle baca, tatangnga mui ha. Insya Allah runtu naki appalang. Sebab di antara kita umat muslim, Pak Ibu, terkadang iyaro Qurangnge, terkadang dalam satu hari de nengka dicellengi. Aja nane baca, icellengi lagi. Akhirnya gurutta, jangankan satu hari, satu minggu. Pada-pada sejarah deh, Pak. Jangankan satu minggu, satu bulan. De nengka nicelle-cellengi Quran. Jangankan satu bulan, satu tahun. Terkadang iya pa nicellengi Quran ko uleng Ramadan, tapi to sukkuru, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, ko tacellengi ko uleng Ramadan. Iya. Tapi aja sina hari pertama nami disongkoi kanja bajue, ini yala Quran. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, coba. Weh, lenynya ni bajanna. Istiqamah ki, Pak Ibu. Taparakaiwi naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iksiru bi qiraatil Quran. Makanya Nabitta, jamaah Masjid Al-Falah, iqra'ul Quran, baca tu Quran, ya naseng Nabitta. Fa innahu ya'ti yaumil qiyamah, nasaba iya tu naseng baca Quran, tu ayat yang kita baca itu di dunia, syafi'an li ashabi, insya Allah akan datang hadir memberikan pertolongan kita nanti di yaumil qiyamah. Jangankan setelah hari kiamat, Pak Ibu, ya ko mate nanti, ya ko nanti celoreng nanti berubah. Ayat yang kita baca itu akan dirubah menjadi makhluk yang indah oleh Allah, akan menemani kita sampai datangnya hari kiamatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, amalan utama yang disebutkan oleh baginda Rasulullah adalah as-sadaqah. Oh iya, napa? Infak dan sedekah kita mungkin di luar bulan Ramadan, ya kalau kita massempajang subuh, tak becok pun kita balik. Di, oh Ibu, oh Ibu, tulisan biasa minta maaf dulu. Di luar bulan Ramadan mungkin tulisan biasa minta maaf di, khusus di bulan Ramadan ini tapenre kere. Tapassai. Iya, ko lalo celenganna, ko loki masigi, ko loki Al-Falah. Namo to tanya, ko Al-Falah, namo ko masigi leng. Tapenre-enre kare. Iya. Nasaba magi, iya na napato-patokan Nabitta makkeda, tingkatkan infak dan sedekahmu di bulan Ramadan. Sebab bulan ini sangat istimewa, Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. "Wa anfiqu mimma razaqnakum," kata Allah. Infakkan, sedekahkan apa yang aku berikan kepadamu, kata Allah. Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah, mudah-mudahan insya Allah sempajatta, baca Quratta, sedekahta senantiasa kita tingkatkan di bulan Ramadan ini. Amin ya rabbal amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Rabb. Bimbing hati kami, ya Allah. Berikan kami kesehatan, ya Allah. Berikan kami kesempatan, ya Allah, di bulan yang mulia ini, ya Allah, agar selalu meningkatkan kualitas dan kuantitas ibadah kami di hadapan-Mu, ya Allah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.